Bakma bana bakma. Yine videom var. Sosyal. Ben şimdi mesela diyeceğimi unuttum, geliyorum şimdi aklıma gelsin. Top oynarken annemin beni görmesi nasıl bir şey? Başıma düşürdü neyse. Baş oyun oraya getirtme beni. Ben de yalanına geleceğim senin. İşte. Oğlum getirme beni. Allah geldi lan. La beni bırak. Ana. Beni bırakın.